Sonra? Hanlar Hanı Cengiz Han, uçsuz bucaksız çöllerde bir başına, üstelik onca ihanete uğramışken nasıl ayağa kalktı? Nasıl böyle büyük bir cihan devleti kurdu bilir misin? İşte Tengri'nin buyurduğu da bana bu yoldur. Kim bu yolda benimle beraber yürür, cihanı onun ayaklarının altına sererim. Royal, Emir Saadettin haber gönderdi. Sizi görmek istermiş. Bakalım bu sefer ne ister? Ulu Bilge, veledin gönlünü hoş tutasın. Turgut da varsın, birkaç gün daha yaşasın. Turgut mağaraya geldiğinde yalnız değildi. Ertuğrul ve alpları yarın sabah saldıracaklardır. Geldiklerinde onlara izzet ikramda kusur etmeyelim. Dündar'la Yiğit'in oyuna kaçırttı. Yetmedi Dündar'ı bana verip gözümü boyadı, öyle mi? Aynen öyle abi. Yahu Ertuğrul, senelerce Ögeday'ın yanında kaldım. Nice oyunlar gördüm ben. Sırf sen Gümüştekin'in kellesini aldığın için ve itibarını yerle yeksan ettiğin için mi bu kadar tehlikeli oyunlara girdi bu adam ha? Neden? Neden Ertuğrul, neden? Seni öldürtüp kurtulmak varken niye bu kadar oyunun içine girsin bu adam? Sen önce bana bunu da hele. Ögeday'ın ordusunun içinde İmdi Sultanımızın neden tek bir casusu bile yok bilir misin? Çünkü ikimiz hata ettik. Emir Saadettin'in Tangut'u kullanmasına, ordunun içine sokup casusluk yapmasına biz mani olduk. Ben de onu derim. Beni öldürmek varken bu adam neden albastı gibi obalarımıza çöker? Bunları hiç düşünmez miyim sanırsın? Şunu bil ki köpeğin derdi ne Tangut ne de Gümüştekin yüzünden kaybettiği itibarıdır. Onun çok daha büyük bir menzili vardır. Benim de gözümü korkutan budur. Ve bu menzil için hepimizi kullanmak ister. Bunu hala görmez misin? Aç gözlerini. Emir Saadettin geldi beyim. Askerleriyle ve atlarıyla ilgilenen Abdurrahman. Kendisini otağın önünde karşılayacağız. Emredersin beyim. Bilesin ki başımıza yeni bir bela ile gelmiştir. Ertuğrul. Ben ne dediğimi bilirim ağabey. Senin gözünü nasıl bir perdeyle örttüğünü bildiğim gibi. Sarayda sultanımızdan başka kimseye sonuna kadar güvenmemem gerektiğini bilecek kadar